ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯦꯖꯥꯎ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯁꯥꯇꯤꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯦꯖꯥꯎ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯁꯥꯇꯤꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯁꯥꯔ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯟꯒꯗꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯣꯟꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯦꯔꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯄꯤ ꯁꯟꯗꯦꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯦꯔꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯥꯗ ꯌꯦꯛꯇꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯖꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜꯁꯤꯗꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝꯒ ꯉꯥꯒ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯁꯤꯟꯕꯤꯒ ꯁꯤꯁꯨ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯁꯤꯟꯕꯤꯒ ꯉꯥꯈꯥꯒ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯎꯔꯤ ꯑꯂꯨ ꯏꯔꯣꯝꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗ ꯁꯤꯅ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯁꯦ ꯃꯤꯇꯩꯒꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯌꯣꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯠꯂꯒ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯤ ꯁꯤꯒ ꯉꯥ ꯑꯇꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯅ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯑꯣꯝꯂꯦꯠ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯖꯔꯒꯦ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯊꯣꯡꯕꯁꯦ ꯃꯤꯇꯩ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯅꯦꯕ ꯍꯥꯎꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯁꯦ ꯐꯥꯔꯁ ꯕꯥꯏꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯇꯩꯒꯤ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄꯒ ꯈꯔ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯕꯦꯡꯒꯣꯂꯤꯒꯤꯅ ꯁꯤ ꯏꯔꯣꯝꯕꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯠꯂ ꯆꯥꯔ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯉꯥꯈꯥ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯣꯟ ꯆꯥ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯑꯃꯃꯝ ꯃꯇꯣꯟ ꯆꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯕꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯊꯣꯡꯕꯁꯦ ꯆꯥꯕꯗ ꯏꯔꯣꯝꯕꯁꯤꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯇꯤꯁꯨ ꯄꯦꯄꯔꯗ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ ꯈꯨꯍꯥꯎ ꯑꯃ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯍꯥꯎꯅꯣ ꯂꯣꯏ ꯆꯥꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯊꯣꯡꯕꯁꯦ ꯕꯣꯔꯥ ꯈꯨꯆꯥꯎꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ
biri biri ne he chaban steel bukham da chaban manungai si mu yenge ko một tổ thạo chúng mày nó một tổ thạo mà cú giống cha vào cái năng thì này Hawaii thằng này quá quay chỉ cái một tổ thạo cầu hay luôn lâm mà cái luôn thì mày ăn mà đừng khét này được khét này hay tôi làm mộ lúc nào bật yà để có mai làm cái chuyện này vậy adu budi kasada pe hai ba se umbrella pe se thaina dagi hona ningthau gi pe jaw ningthum gi adu gi pe na mite ro asem ma lei se manipur da satin naina karu sidi adamaina meyam ma lei lon hai ba di adum chatnabi oina oikiba to nokna bagi kai su leite baibu mangando khoi somda motor haya chumi chumde adu budi thigate de ko dum haina bado thum haina ki bai tare ko alu se bu mite la mayang lon la manipur gi sili na ga bi ga di takpi ro alu se mite na kai ku ja no kasar gi mini manipur gi mate aina nokna bi gano kasar ma ge de manipur se khoina thoido hindona khoi gi head office imalibak manipur ni aina thoido hindona khoina chak thoga leijari bani yam si jari bani khoi mite se khoi thoido hindona chak thok khiroi si pong thok khiroi si maroi na hauji mite leibak natraga na kang leibak hairaga thonggadaba ming thon du hauda hajik migi maronda manipur haina tholaga leiribani asi hana khoi chungthongna ba asi hana onthongna ba hotna kisi aduga khoi masel nokna ba se amuk to kisi khoi nokna roi si amaga kasarda leiba mitei su mitei ni kang leipak mitei leipak ta leiba mitei da su mitei ni kasarda leijara basu mitei khoi gi lon mitei khoi gi nat mitei khoi gi script mayek karino loina ba khoi hejei ngamjei somehow
ꯆꯥꯕꯒꯤꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯐꯪꯉꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯐꯩ ꯂꯝ ꯐꯩ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯗꯨꯅꯤ lỗi chặt thôi aduna nusiraba Manipurgi ichil inaw mayamna akhoi amattani khallaga support tobiyu mitai macha akhoi tawjariba se khajitang mang ka khatnaba chingkhatpiyu urabasa mayang nupini ngari ngatai domba chatlin ngari chapa ngamda ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯖꯥꯊꯪ ꯂꯧꯖꯔꯒꯦ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ